Ne akachinghon nei korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan neli kapachiniji ning kehang lason helo. Kelongji tarik 1 April laso arni nangli pen neli vote kipi nangji akenangsot. Vote ke nangli pivek nangji, nangli ador kesodak avote chephangno thapre. Nangli ning kangsam pen nangli vote chipitu. Bonta isi kethenei nanglitum aphan choningriji alam lapu helo. Ilitum adet ahavar kemesenji aphan lang pametu. Ilitum adet, ilitum ahavar, ilitum arong arup aphan komatsi kelang thekji ma? Laso aphan nanglitum ador kesodak avote nanglitum pitu. Nangli pen neli kangvai nangji akenangsot. Nanglitum aphan komane atum therhap ta thek. Je laso party aphan vote pipe te nanglitum akesung doji. Laso party aphan nanglitum vote pilote akesung doji. Politics lake isi dirty game, kasorlak abostu. Bonta kangvai lake nangli pen neli alongsi do. Lasi nanglitum kemesen amonit aphan langnon. Kemesen abangphu aphan nanglitum ingvainon. Lahelo ilitum apharman akeme. Kaphere pen nanglitum vote piri. Je la aphan vote pipedet pulo tangte nelitum arong akesung doji. Nelitum phere nangkokji. Nelitum arong arup dolongledetji pu nanglitum kamatha nangji. Kesung ave. Ilitum akedo lake government aron ateng pensi ilitum kedo. Government aron ateng pensi ilitum matha nangji. Lasi nanglitum ingvai pametu non aphurun, non kelongji niphai 1. MLA kilik along nanglitum badu tame kabhol pen vote piri, nanglitum matha pame pen le vote pitu. Non kedamtang BJP atum sorkar nangcharilo. Ilitum chematha sinai. Kachari atum ke mesen pusi chetheklonglo. Seta ilitum kelang atum ke keme kaheno ilitum chini theklo. Lasi bohi phakhi pu chinidet aphi ilitum ot pen, chut pen ilitum kangnim ke ilitum aphansi ale kavelo pu ilitum chematha nangji. Buji non don marli atum, nanglitum aphan neli kenangsot a-message nangli kipi lahelo. Matha pamenon, lang pamenon, kelongji tarik 1 arni vote kilik along nanglitum ahok ti dokok penang apotsi nanglitum mesen pen vote chipitu. Nangli methang aphan chemathari, nangli tangka kecholong apot nangli vote kipiji lapu kali. Tangka kethe kali. Khei si kethe, rat si kethe, rong si kethe, rup si kethe apot nanglitum matha pame pen nanglitum vote chipitu. Irong irup me nangji pulo tangte monit akeme aphan ingvai nangji. Rong rup me medet ta chok pulote monit kahingno aphan ingvai ta chok. Si kenangsot ilitum arong arup kemesenji aphan, det ahavar kemesenji aphan, monit akeme aphan ilitum ingvai sinang. Kechokche atum aphan ilitum ahavar pen toisi akeme abang aphan ilitum chongvai pon sinang. Neli nanglitum aphan kadokave kachiningri alam nanglitum arju pameji pu neli ningthe pen tovar cholanglo. Kardom.